Di sinoe na lhèe boh pertanyaan nyang geutamong. Nyang pertama, nyoe jelas mungkin dari ureueng inong, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, lôn ingin tanya, saya ingin bertanya, apakah wajib bagi seorang wanita memberitahukan aibnya kepada calon suaminya? Ya, apakah wajib bagi seorang wanita memberitahukan aibnya kepada suaminya, misalnya ketidakkeperawanannya? Nyan peue, insya Allah aku akan berikan jawaban. Soal yang kedua tentang masalah takdim. Soe nyang leubeh patut tatakdim, nyang patut tautamakan, apakah gurèe atau ureueng syik? Soe nyang leubeh patut tautamakan takdim, orang tua kah atau guru? Nyang keulhèe, pertanyaan terakhir, kiban huköm tapeudong teumpat olahraga di ateueh tanoh wakaf? Serta pakiban huköm, Abu, tanyoe tapeugèt bangunan ateueh tanoh wakaf nyang tapeugèt nyan dengan cara tapeuborong kepada pemborong, kemudian bangunan tersebut dibagi dua. Nyoe mantong Abu lhèe boh pertanyaan. Ada selesai geujaweueb nyoe lé Abu, maka selesailah pertanyaan atau tanya kepada Abu, kami persilahkan. Terima kasih. Masalah pertama, bagaimana hukumnya menyatakan kalau aib, ya aib kepada calon suami, kan? Ha, dalam bab nikah, ha, setiap barang yang dianggap, ha, diutamakan oleh suami wajib dinyatakan aib, karena dengan aib berarti hana lé barang yang diutamakan, yang wajib. Ha, wajib peunyata. Bila hana peunyata, nyan dianggap gharar, tipu. Dianggap menipu. Ha, wajib nyata. Sehingga bila seandainya calon suami dipeugèt syarat, dipeugèt syarat sesuatu, itu macam aib. Bila terdapat sesuatu aib, ha, artinya peugèt keu nyan di suami, jeuet dikira nyan apakah dipasah, kan, dipasah ataupun ditalik, jeuet meusebab nyan. Hanya jeuet, makanya kena jeuet lagèe nyan. Ha, makanya peunyata nyan dari awai kon nyan hak supaya bèk na sifeuet tipu daya gitu. Ha, maaf, takheun, lam bab nikah, urusan nikah sama dengan urusan jual beli. Sebagaimana jual beli barang nyang geutanyoe peubloe harus tapeunampak sempurna, peunampak sempurna. Ha, memangnya barang dipeubloe nampak ngon dikalon kadang-kadang, ataupun nampak dengan tapeugah. Meunyoe lagèe aib bak ureueng inong pun macam aib, ya. Ha, keuneuk lah dengan geupeugah. Ha, makanya peunampak nyan meunyoe fitnah, ya wajib. Ha, wajib. Yang pertama. Yang kedua, ha, soe leubeh hak takzim gurèe deungon ureueng syik, ya. Ya kan? Ha, dalam kitab Taisir Akhlak, dalam kitab Taisir Akhlak disebutkan, ha, fungsi orang tua menyelamatkan tubuh geutanyoe. Menyelamatkan tubuh geutanyoe. Fungsi guru menyelamatkan nyawöng geutanyoe nibak neuraka. Mak ngon yah geujaga geutanyoe, bèk manoe teuh, bèk luka teuh. Ha, nyan geujaga tuboh kheun. Oh, bila ka luka geupeuubat, ka kuto geurhah dan sebagainya, geuseumanoe. Nyan fungsi hakikatnya jaga tuboh. Sementara gurèe jaga nyawöng, pane geujaga nibak neuraka. Dasar nyan keuh, nyan teukeulon lam Taisir Akhlak, leubeh hak gurèe diutamakan. Ha, bah. Kedua. Kedua, peue nama? Ha, tanoh wakaf, kita main olahraga, ke mana? Ya. Meunyoe wakaf keu olahraga, nyan sikah hana mungkin. Hana ureueng wakaf keu olahraga. Ha, pada dasarnya olahraga kon ibadat. Nyang nan wakaf, ha, teuntèe lah beuhasé manfaat. Lagèe nyan di tiap manfaat jeuet ibadat bagi geutanyoe. Ha, teuntèe bila ureueng nyan olahraga bak tanoh wakaf, nyan keu wakaf keu olahraga. Peue cit, boleh jadi wakaf keu meulasah, na leubeh tanoh keu meulasah, ataupun likot meulasah, main di bola, main voli, nyan ban paléng-paléng kan. Nyang jeulaih wakaf keu peulaén. Peue cit, dicok manfaat olahraga. Ya. Meunyoe dicok manfaat nyan, cok manfaat nyang hana merusakkan benda wakaf dan hana mengganggu hakikat manfaat barang wakaf, jeuet. Tapi seulama olahraga nyan kon cara maksiet. Tapi meunyoe model olahraga geutanyoe uroe nyoe, nyan maksiet. Main bola, buka aurat. Main voli, buka aurat. Ha, nyan maksiet. Jadi nyang lé gob geutanyoe, hai ureueng bola na maksiet, meunyoe mata-mata main bola hana maksiet. Main maksiet peue cit? Cara main bola. Peue cara main bola? Lagèe nyan main bola ka beutôi-beutôi. Beutôi-beutôi. Tinggai u puntông. Ha, nyan keuh nyang maksiet. Pulang nyan olahraga uroe nyoe. Awak inong main, awak agam nonton, awak agam main, awak inong nonton. Tapi sering keudroe. Ureueng agam hareuem kalon peue ureueng agam. Pulang ureueng inong nyang kalon, hai inong penonton. Ureueng inong hareuem kalon peue ureueng inong. Pulang ureueng agam nyang kalon. Kon mupa boh putih hanjeuet ureueng inong. Secara hukum. Nyang meunyoe ka model nyan meu'en, ha, nyan meu'en mantong, meu'en mantong hareuem. Kon bak tanoh wakaf sekalipun. Di luwa rumoh tameu'en voli tanyoe, tasoe u puntông hareuem. Pakon? Di aurat. Ha? Ha, sabab nyoe lagèe nyang neuseubut uroe nyoe. Asai ka main olahraga, ha, nyan ka beutôi-beutôi. Ya, jadi gaji lom, kita dua nyang main voli. Leubeh paneuk nyan lom ngon awak agam. Masya Allah. Kadang-kadang baik pada pergi di dalam. Nyang dua agam na cit ono isu dulu. Ureueng inong teumpat nyoe dah ono isu. Kiban. Nyang droe mantong meu'en nyan ka hareuem. Gohlom meu'en bak teumpat wakaf. Gohlom tanjong keunan. Meu'en lom teumpat wakaf. Kai meu'en maksiet bak teumpat wakaf. Nyang keunan kon diri olahraga nyang salah, cara olahraga nyang le salah ureueng. Nya, jeuet gampang, eh? Cara olahraga nyang le salah. Meunyoe seandainya sidroe ureueng dimeu'en olahraga, misalnya di sôk peue kheun luweue training, tutong aurat, dimeu'en pula cara hiburan-hiburan, hana peugöt judi dan hana nyang beungèh-beungèh. Nyoe kadang lagèe nyang talu ka ujong-ujong gob. Ha, ka patah tiga. Nyan ka timbul beungèh-beungèh. Nyan kon lé cit nyan. Kon lé hiburan. Nyang geukheun banmandum hareuem karena cara, kon hareuem sipak-sipak bola. Nyang sipak-sipak bola tu hana-hana nyan pakon hareuem, hana alasan hareuem. Hana alasan hareuem. Nah, jadi makanya, berkaitan dengan harta wakaf, meunyoe pih sampai jeuet keu maksiet olahraga nyan, nyan jeulaih hareuem. Kon cuma bak harta wakaf, pulang bak harta wakaf nyang meulagu. Ha, atau dia hana maksiet cara main, tapi puji dengan sebab main nyan ka mengganggu manfaat barang wakaf. Nyoe dikheun wakaf dan wakaf meunasah, sampai hana jipeurayeuk meunasah lé, ka icok maté keu lapangan. Wakaf meunasah. Umpama, wakaf keu meuseujid, wakaf keu dayah, umpama jih. Tapi peugöt keu lapangan voli bagian wakaf nyan, ka peugöt keu lapangan baté, hana jiyue buah-buah lé. Peugöt bilék, hana jiyue lé. Peugöt meunasah, hana jiyue lé. Peugöt meuseujid, hana jiyue lé. Nyan salah cit. Ka mengganggu tujuan wakaf gara-gara cok manfaat nyan. Jadi, selama hana mengganggu nyan, hana pakon. Dan bèk hareuem. Bèk na hal-hal nyang jeuet keu dosa dalam permainan. Nyan hana pakon. Ya, hana pakon. Nyang baik. Karena wakaf dipeugöt bangunan. Ha, bak tanoh wakaf, jipeugöt bangunan. Umpama manoe deungon aju. Umpama sidroe ureueng wakaf tanoh keu ulôn tuan. Sebagai contoh, keu ulôn tuan, ha. Ya, sekian bayeue tanoh. Ilôn cara cok manfaat. Jeuet lôn peugöt toko nan. Karena cok manfaat, lôn peusewa toko, dagang lôn buka toko jeuet. Saya bèk gadoh tanoh wakaf. Nah, bah. Kecuali kai taklek. Nyoe tanoh nyoe lôn wakaf meusti peugöt pulan, nyan jipeugöt pulan. Tapi meunyoe ikheun, nyoe tanoh nyoe lôn wakaf keu droeneuh. Peu kheueh na ikheun untuk cok manfaat, bri manfaat, ataupun hana ikheun. Nyang jeulaih hana meukait. Dan bak babah hana ikait, manfaat hana meukait. Tapi meunyoe ikheun umong, nyan ka meukait, pulan tanoh. Ini lagèe lampôh, jeuet tapeugöt rumoh, jeuet tapeublah tanaman. Ha, nyan lam kayèe, teungku jeuet tiong pang nyan. Tapeugöt di keudè, sewa-sewa, tiong pang di rot. Tanoh biasa. Tapeugöt toko, untuk tameukat, tacok manfaat keu meukat bak tanoh nyan. Sah, ka. Hai, tapeugöt keudroe tanyoe. Takheun bak sidroe toke, "Hai, lôn na tanoh wakaf nampak. Tapeugöt wakaf keu lôn." Tapeugöt keudè toko lé droe bak tanoh wakaf nyan, jika peureulèe geupunoh tapeugöt laju. Padub na singoh tabagi dua. Meunan kan? Ha, lagèe nyan tujuan. Nyang meunyoe takheun bagi dua keu harôh tanoh-tanoh. Nyan hanjeuet. Nyan hanjeuet. Karena tanoh wakaf keu ata geutanyoe. Hanjeuet tajok keu gob. Hanjeuet jok. Tanoh wakaf, walaupun wakaf benda keu geutanyoe, benda nyan keu geutanyoe. Jiwakaf rumoh keu geutanyoe, wakaf lampôh keu geutanyoe, nyan tanoh nyan keu ata geutanyoe. Peue cit? Ata geutanyoe cuma cok manfaat. Keu droe ureueng nyoe, nyoe meja nyoe wakaf keu droe, hai bulan. Nyan kon milék gobnyan. Peue cit gobnyan? Peue cit fungsi keu gobnyan? Cok manfaat, peue serba cok manfaat gobnyan. Ini perlu buku, ini perlu kitab, ini perlu macam-macam, ini silakan. Karena kon ata gobnyan, hanjeuet jok keu gob, hanjeuet peubloe keu gob. Ha, jadi maksud dia pada nyoe jadi bukan pemborong, dia jok keu ureueng nyan singoh, dikasih singoh kan? Jok keu gob singoh. Ha, karena jok toko nyan keu dia kan, dia kan. Ha, nyan kan jok keu gob. Han sah jok, karena kon ata geutanyoe barang wakaf. Makanya barang wakaf, la tuba, tidak boleh dijual. La tuhab, tidak boleh diberikan kepada orang lain. La turas, tidak boleh dipusakakan oleh anak cucu. Gob jiwakaf tanoh, geutanyoe saboh. Apakah tanoh lampôh ataupun tanoh rumoh? Terserahlah. Kai wakaf keu geutanyoe. Maté geutanyoe nyan jicok lé geutanyoe hanjeuet. Keu geutanyoe sabab. Hai cok pusaka, cok pusaka barang geutanyoe, keu geutanyoe. Akan cok pusaka. Ha, nyan berhati-hati that nyoe le lam masyarakat Teungku. Ha, kadang-kadang tanoh nyan diwakaf, nyoe diwakaf keu droe ni, Teungku, keu lé ureueng kheun. Hana ikheun keu soe lé nyan. Ikheun sagai nyoe wakaf keu droe nyoe. Nyan pat sagai ikheun. Nyan nyang jeuet cok manfaat bak tanoh nyan, bak rumoh nyan, eh. Nyan keu ureueng nyan sagai seulama udép. Lagèe nyan maté. Nyan kon, kon, nyan kon. Bèk lé cuco meuka nyan kon. Karena kon ata gobnyan maka hanjeuet pusaka lé aneuk. Ya, di mana geukheun lé Saidina Umar? Ya, sadaqatun, ya, la tuba, la tuhab, la turas. Saboh seudeukah yang tidak boleh dijualkan, tidak boleh dihibahkan, tidak boleh dipusakakan. Itulah wakaf. Ya. Ya, maka barang wakaf, hana cabut. Dibi lé po. Hai Teungku hai nyoe, rumoh nyoe, diwakaf keu droe nyoe. Hai lôn teurimong, nyang takheun bak wajéb. Ha, oleh nyan, ureueng wakaf nyoe meupapa teuk sapeue talé. Nyoe bahasa takheun meupageuduek talé. Sapeue pajoh talé. Takheun lé nyang teurimong, takheun lé nyang teurimong. Hai, nyoe kalon droe nyoe hana sapeue na lé. Meuduek dapat lé. Nyan rumoh nyang ka wakaf keu lôn bunoe, lôn pulang bak keudroe, cok keudroe keudeh. Nyan dapat duek. Adapun ngon peubloe, cok pangkai. Ka lôn teurimong. Nyan hana. Han sah, han sah pulang nyoe. Nyang tajok ata geutanyoe, nyoe ka ata geutanyoe. Ka ata geutanyoe hana jok. Tajok han sah cok pulang, artinya mantong nyan ata gob. Peulom, nyang lagèe model jinoe, wakaf yah icok lé aneuk. Ha, wakaf nèk icok lé cuco tu kan. Nyan ureueng bloe neuraka. Ureueng bloe neuraka plueng. Bèk ka plueng, keuneuk kajak. Nyang mana ureueng bloe neuraka plueng? Ha, nyan bahaya. Nyan bahaya. Jadi hanjeuet, nyang nan barang wakaf, ataupun apapun bentuk, tapeumilék keu gob apapun nan, hana sah. Karena barang wakaf, walaupun diwakaf keu geutanyoe, nyang milék, milék Allah, berpindah nibak milék manusia. Hana lé milék manusia sidroe, ka total ata Allah. Itulah makna wakaf, dihentikan, sapeue hanjeuet lé. Barokon jeuet bloe-bloe, barokon jeuet tajok keu jinoe. Wakaf, hentikan. Sapeue hanjeuet lé. Karena kata manusia. Ata Allah. Tajok lé bloe-bloe, bloe ata Allah. Jadi, nyoe bèk bloe-bloe sagai. Ka item bloe lé gob, bèk tabloe sagai barang wakaf. Kadang nyoe tabloe ni ringan keu droe. Tanoh nyan ka tabloe nyan kon ata geutanyoe, péng ka tajok nyan, péng geutanyoe gadôh. Paham sah lom? Nyan sah lom, péng geutanyoe, ata geutanyoe. Oke, jok lé gob. Tanoh nyan tajok mantong ata gob, kon ata geutanyoe. Tek seupôt ata gob, tawakaf. Meunyoe wakaf keu meuseujid, wakaf keu meunasah. Taduek geutanyoe, tabloe peugöt rumoh. Nyan ka tapeugöt rumoh walaupun meunasah. Ka tapeugöt rumoh walaupun meuseujid. Sabab mantong geuseut. Ha, Nyan hati-hati nyoe lam bab wakaf. Jadi bèk barangkaho tawakaf. Berarti nyang jeulaih, meunyoe lagèe cara tanyoe nyan, nyan hana jeuet. Karena lagèe nyan tabagi toko nyan ngon tanoh, ka tajok tanoh wakaf sebagian keu ureueng peugon. Nyan salah. Nyan ban. Ya. Ya, lagèe nyan, insya Allah, mudah-mudahan. Ya. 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 Jadi lam 500 juta nyan Abu, lé kamoe nyang keulola masjid, jeuet meucok persen. Nyan siap jelaskan. Jicok persen bak péng nyan. Ha, leubeh-leubeh meunyoe istilah tanyoe, cit tukang jaga tanoh wakaf, umpama jih, nyang disebut si nazir. Ha? Ya, bah. Ha, meunoe ilèe. Ya, bah. Tanoh wakaf. Takot haji peugah jalan proyek nyang tabi hana cok. Keumanaan biasa, kan? Ha, tabi hana cok. Ha, ilèe cok. Tapeubloe hana peubloe cok. Jeuet peubloe. Ha? Hana jeuet peubloe. Hai cok, bah cok. Icok dibayeue. Dibayeue yuem, yuem nyang dibayeue bila icok, kon yuem bloe. Tapi meunyoe tapeubloe, nyan yuem nyan yuem bloe, nyang salah peubloe. Bèk cok yuem meuteunama peubloe. Tapi cok yuem meuteunama dicok tanoh wakaf. Beda, beda. Sama lagèe contoh meunoe. Takheun bak sidroe ureueng, "Hai, neupeubloe meunoe droe keu lôn." Hana neupeubloe. Sidroe ureueng hana neupeubloe. Ha, karena hai peubloe nyoe ho bri meunoe nyan, ijak moto tarom tu maté. Ataupun tarom tapi tasi ada baju tu. Ha, maka banyak bayi tarom. Teuntèe-teuntèe keu po ikheun. Nyoe sadar, dah keu sendiri, dah keu hai, nyoe padub yue manok. Manok droe ka lôn sie. Pakon lôn sie? Kawin ka reuloh bak jaroe lôn. Dah udép lé, lôn sie tu, lôn bayeue yuem nyoe keudroe. Nah, nyan tabayeue karena binasa ngon geutanyoe ho. Nyoe keu yuem bloe. Ha? Nyoe keu yuem bloe? Kon. Ada hana ipeubloe? Ci hai bloe, na hai bloe, maka tarom. Karena ka tarom, ka reuloh teugok, tabayeue tu. Nyan geukheun bayeue harga peubinasa teugok. Meunyoe seandainya ipeubloe, bukon ngon rida jih, oh dumnoe yuem tajok tu, nyan baru keu yuem bloe. Meunan ka tawakaf, bèk peubloe lé. Oh, masalah jih cok, asai bayeue cit, asai lakèe ngon jih bayeue. Hana peubloe, asai bayeue nyan. Nyan cok péng bayeue kon teuma yuem peubloe, yuem dirampas tawakaf. Hai, han tabi cok mampu kheun ka rampas. Nyan rampas baru. Nyan ada yuem tu, nyan bahasa kitab geutanyoe buet nyan qimah geukheun. Qimah. Ada geuboh yuem. Meunyoe barang tapeubloe, saman namanya. Saman. Padub iboh nyoe? Oh, teuntu. Tapi nyan saman geukheun nyan. Tapi tanyoe hana tabloe. U muda gob itu bah, cok lé nyoe tapajoh. Hana tabloe, tacok lé tapajoh dah nyan. Ha, teuntèe di lipo ho ka, beuji lôn, bayeue geukheun. Tajok padub yuem, teuntu. Tajok yuem nyan ka yuem bloe. Hana tabloe. Keucit, yuem tarampok dagoe. Ha, nyan qimah keubunan. Ha, qimah berdasar tu. Jadi makanya, bila oleh ngat glah geutanyoe maksudnya, bila jaga tanoh wakaf, peumantong lah. Tapi tapeubloe salah ngon huköm. Tapi hana tapeubloe icok, hana icok. Ha, karena nyoe wakaf hana gadôh, gadôh benda ka lagèe icok, bayeue péng. Nyan masalah nyoe hana tapeubloe. Awaknyan nyang salah icok. Nyan péng nyang ibayeue nyan, nyan wajéb cok nyoe. Tapi kon teuma bloe, meubayeue barang nyang icok. Nyan jeuet. Péng nyan nyang tacok nyan, ha, nyan tapabeh nyan ilèe. Ho tamè péng nyan? Meunyoe binoe nyang icok nyan tanoh, dibayeue péng nyan yuem tanoh, bloe tanoh wakaf laén. Tanoh wakaf laén jeuet keu wakaf gantoe tanoh nyang icok. Nyan bak undang-undang droe. Sehingga lagèe nyan jeuet keu wakaf laén, peue na payah ucap wakaf lom bak tanoh gantoe nyan. Lagèe tanoh nyoe ureueng jih teupeugah wakaf diucap, karena wakaf beuna ijab. Kadang-kadang cit beuna kabul. Meunyoe wakaf keupada ureueng nyang pribadi, beuna ijab kabul. Tapi meunyoe wakaf keu umum, lagèe keu meunasah, keu dayah, keu meuseujid, nyan ka umum keu atas sidroe ureueng, nyan cukôp ngon ijab mantong. Ulôn wakaf seumén sekian keu inong meuseujid nyoe, keu meunasah nyoe, keu dayah nyoe. Nyan leubeh kabul. Tapi meunyoe keu pribadi geuh peugah bunoe, nyan beuna ka lôn teurimong, beuna kabul. Ha. Nyang keujeuet lagèe nyan jijok péng, bloe tanoh wakaf, bloe tanoh laén. Tanoh laén nyan peugah keu wakaf. Peue na payah taucap, ulôn wakaf tanoh nyoe untuk po pulan, po pulan nyang wakaf pun ureueng jih. Ha, nyan na beda pendapat. Sebagian ulama geukheun ya, payah ucap wakaf, ngaji wakaf. Tapi sebagian ulama, bahkan pendapat yang kuat, lagèe nyan tabloe tanoh laén jadi wakaf dengan sendirinya, dengan tanpa diucap wakaf. Ka. Masalah jih nyoe, tanyoe ureueng jaga tanoh wakaf, si nazir tanoh wakaf beutôi na. Jeuet tacok, tanyoe ho jih persen bacut bak tanoh lima, tanoh wakaf nyan. Hanjeuet. Hanjeuet. Ya, karena yum nyan, nyan sama dengan bagian nibak ain wakaf. Karena ain jih cok nyoe jok yum. Jadi, yum nyan lagèe tanoh wakaf lom. Nah, jadi lagèe benda wakaf, ain wakaf, hanjeuet tacok lé geutanyoe. Ureueng teurimong wakaf sekalipun, benda wakaf hanjeuet geucok. Nyang jeuet geucok, manfaat bak barang wakaf. Nah, manfaat bak barang wakaf. Nah, nyang jeuet ureueng nazir, ureueng nazir aneuk yatim, ureueng jaga aneuk yatim, meunyoe bina deungon geuhira aneuk yatim, sampai keudroe hana geuteumé mita péng lé, yum eungkôt hana geubloe lé, lalée bak geuhira aneuk yatim, nyan jeuet pajoh aneuk yatim, ubé kadar layak. Meunyoe ureueng jaga tanoh wakaf, harta wakaf dan sebagainya, gara-gara geuhira ata nyan hana peue watée geuhira, keudroe hana geuteumé mita biaya, yum ié hana geubloe lé, breueh hana geubloe lé, eungkôt hana geubloe lé, jeuet pajoh hasé tanoh wakaf, hasé. Hana jeuet pajoh diri wakaf. Nyang jeuet pajoh hasé manfaat.